Evet arkadaşlar, merhaba, sizlerle bugün kayağa gittik. Onu çekiyorum. Şu an sıradayım. Şu an. Arkadaşlar sıram gelince çekeceğim. Devam ettireceğim videoyu. Evet tamam. Evet arkadaşlar. Birazdan bana da sıra gelecek. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada oturmuyorsunuz da yaslanıyorsunuz. Çekerken değil şekilde. Bazıları düşüyor böyle. Benim babam gelin de burada kayıyordu. Yani şu anda kayıyorlar da şu an onlar nerede bilmiyorum. Biz şu an çıkıyoruz, onlar da kayıyor böyle. Elimde de eldiven yok, donuyorum. Telefonu tutacağım diye. Kaslarda telefon tutucuk gibi bir şey olsa ondan takardım da yok öyle bir şey. Oluyor da bu da yok. Bakın arkadaşlar, burada suyun ayaklarınızın altında. Şu an ben de göremiyorum. Arkadaşlar yaklaştık. Sonra şurada küçük bir kulübe var. Ve görüyorsunuz videoda yaklaştık. Bir tane kişi çok yanlış bir şekilde indi galiba. Bittik. Bittik. Evet arkadaşlar. Yandırdı yine. Arkadaşlar bir tane kişi yüzünden biz yavaş gittiğimiz çıkamayacağız galiba. Hadi gayret var. Evet arkadaşlar. Sonuna yaklaştık. Şimdi ince sonra kayarken size. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, şimdi en enerji kısmına doğru, aşağı doğru kayacağız. Arkadaşlar ben böyle katlandım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kayarken çekiyorum. Şunlardan geçelim mi? Çarmam abi. Ara sıra duruyor çünkü bazıları mesela çıkamıyor, düşüyor. Onlar için durduruyorlar. Elim dondu.
Sesim çıkıyor mu bilmiyorum ama şimdi bağırmaya başladım. Yani burada konuşmalar olduğu için mesela arkadaşlar da yani siz de görün. Bir şey değil, korkuyorum. Telefon var elimde. Onun için yavaşlayarak gidiyorum. Böyle yavaşlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Videomuzun sonu geliyor. Evet arkadaşlar.